Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Riad Nurmohamed fu OW lanti dan wroko ministeria makandra nanga komsarsi Bola fu Paramaribo Noordoost, sosrefi memre fu Stichting Beter Wonen Morgenstond nanga nyunsuman go luku fa a watra e pori a libi nanga libi presiri yana na Citrusproject. Stichting kisi wan akanswari kolkenzuiger solanga fu OW fu soigi a labalaba tokotoko puru di e meki a watra no man losi gwe es'esi. Satra 4 fu yuni, ondro ai fu presidenti Chandrikapersad Santokhi di ben de na Nickerie, a nyun baso kantoro opo na Nickerie. A kantoro nanga wrokoman e go meki ala den fuka di Nickerie sma abi fu datra nanga atoso yepi wai. Fu kisi baso karta efu langa baso karta moro fara, no e go de langa bere sondro tere moro langa. 2 nanga 3 fu yuni, lanti wrokoman nanga bisnisman feifi tenti makandra, den piki sma di 5 yari langa e go de ai, mofo, yesi, anu nanga futu, vertegenwoordiger bakra taki, fu sidon ini den waardeketenplatform, a bisnis sei fu ksaba, gruntu nanga froktu. Sobun a no a prani, ma a pisi baka di den puru den na gron. A marki na fu meki pranigronsma, miri oso, fabrik, exporteur nanga trawan kan wroko makandra soleki fa den finga fu wi e wroko makandra. So fasi moro wini, moro presiri sa kon ini prani go miti export, seni go na abra watra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.